CRPF sujak hini saman. Baksa bo bono tata tayung hwnkha. Tei chini president bo saka bo khe tata tayung ya, bono ang toling se swnamna hwn phaimani hai. A CRPF raja no khe bo chikon wngjak bung borok hai. Chini Maharaj no bara, bini slai bara o mokol tengya hai. Bini khe bwrwi phano thwlwng thwlwng ba. Hwnkhe bo chini MDC Robindra Debbarma bai hinjak kable. Nwng aswkno kolok hwnkhe tang CRPF sujagwi CRPF bo thangya ba. A CRPF bo agi dam saka 70 bochoro kuno leader sa achaiya kho tongnai. Ang tabuk muitu tongo. CAB bill no protibad khlaiwi Khumlwngo chwng jokhon andolon khlaikha, moncho Bijoy Rangkhol no achuk rijak, chwngno moncho o tongo, moncho o bwchawi bo boktwita rio. 70 bochoro kuno Tiprasa leader achaiya kho. Bijoy Rangkhol musuk bikhing daga bini thani hai. Karon Bijoy Rangkhol andolon khai tinta seat tubuma pore bo Bijoy Rangkhol no bo neta se wngjak ya hai. A borok a CRPF, bo simi si neta, bo simi si Tiprasa rok no yok sama ri mano hwnwi sanai. Tini tak oro thangkha, BJP bai ma thangkha na ble. Ani bagwi to ano to ses khai khai. Jamatia rokni birudde ang kok samani ano ses khai khai. Kintu Jamatia ni birudde ang kuno din kok sama kwrwi hai. Ang omon saka, 1869 ni age Tripura rajyo kebo Debbarma kwrwi, kebo Jamatia kwrwi, kebo Riyang kwrwi, chwng jotono Tipra se. Document abono sao. Abono se bo o Jamatia kwrwi himano simi tanwi Animesh Debbarma nai Jamatia kwrwi, Jamatia kwrwi, Jamatia kwrwi sao hwnwi sara duniya hor chwng isi kai. Ekdin khe ang nukha, mwkhangno aswk khe torwi rikha. Ekdom mwkhang phulijak, ano borok ri rohoro WhatsApp o naidi sir. Nini cheharano tam khe rikha, ang nugwi ang chini chini rikha. Wah, mo bwtwi ang mwkhang mwtwi thaka. Tei koyek din pore nukha 1500 wngwi boktita ri tong hai se. 1500 bukhuk gwnang. Boktita hom chaka hom, hom chaka. Mo sabo boktita ri tong. Cherai khoroksa nai tongma ang saka, yang tulani mobile mo ban khorang se ble. Sir anaros boktita ri tongo. Abo ang se hai. Ano just swnamna swnam kha hai. Tei salsa nukha ani kwcharni bua se kwrwi kha hai. Bua joton kwkak khai ya khai tongni kha ano hai. Ano ja satwi thwngka tangwi o CRPF sio chwng jatino phalnai borok ya hai. Chwng Maharajano logi rinai, Maharajano chwng logi rikhai Tripura rajyo o Greater Tipraland ni dabini hor chwngnai bo abo sio. Borokno thokok manglak, chada thum manglak, bo saka kani thajingo chini president samani aphuru chini Swapna Debbarma sai tongo, buino simi se bosta kanri Delhi himbo himrio. Bo nijele bosta kanya hai se. Bo khai coat chumjak, blazer chumui, bo khai bono left right himdi himdi. Buino dagi bo hai se. Tabo haino bini logi himnai rok kukubuino lebari khai borok buji kha Patal Konnan logi thangwi. Bo je sao salute rimang se, yak debrani yak ni slai yagrani yak kotor wng thanai ka bini dol khainai rok hai te. Karon salute bai yang ma ri bwla hai te. Nuk khai te salute thwngkha ba tor thangbai ka yango. Salute rimang rimang, left right thwnglaimang thwnglaimang. Tamo khe boro tun rwkha, BJP na tun rwkha. Are BJP no khaina hwnkhe borok no hai khe chada thumwi chai bo kuno lab tongla khamo, chada thumna nangla khamo. Ek ekjon borok tabuk Patal Kanya Jamatia no nasingwi tongo, para simi phaika tong bono. Jebaba rang tlang thangmani hai khe no rang khai adai khai nangnai bini thani hai. Borok yakar glak hai. Ang sana muchung. Tini Biplab Deb, Tripura mukhyamantri. Bobo to tei borok Biplab Deb mukhyamantri wngnani phuru nok bwrwi rok muitu nang de. Bo tam saka, nogo nogo chakri rinai. Wngkha nwng nogo nogo chakri. Bura bwrwi chikni bata 2000 wngnai. Wngkha wngkha. Regani mojuri barinai bari khna tabuk haite. Abo to bariya kubo. 340 khaina tabuk bariya chin netri rok tebo siwa haite. Ang kha abo khobor se naharliya hai. 100 ta chini Tiprasa kami nogo bo model village khaitana phu. Tini je lama twi chwng phaimani, abo da model village, model Tripura ni lama wngse. Atharumura haswk, jokhon watwi wakhai ang uswng bo saka gari dance khaio. Gari khikrok gari rong mwsamano nukha ba norok. Chuwak kephek rong se. Chuwak nwngkhai mwsama nugo, gari mwsama nukya. Biplab Deb ni hira ni jugo le harpek wngwi gari se mwsai ma thango hai se. Bo to se sai tongo. Swarno jug ya omo hira ni jug. Borok khoroksa chakri manna le dure thak. 3,10,323 jon borokno chakri chai achukri ribai kaise. Kotok soroi porjonto thwikha, Khowai tam sengkamo bwrwi khoroksa Ampurani atmohotta khai thwikha chini Tiprajwk se. Tabuk borok chakri bo rimaya ba kun bo rimaya. Chini Tiprajwk CRPF rok tlangwi da kuno rokom uddar wngno hwnwi Biplab Deb chesta khai tongo. Ang Biplab Deb no camera sao, Tiprasa elaka o Maharaj ni netritwo tongsa, na BJP, na CPM, na Congress, ekta vote tonglak bongni hai. Borok sari khe hinlainai. Animesh Debbarma to boro boro kotha koitase. Maharajar kade boya. BJP khai Biplab Deb khai samni bangra saka kai mukhyamantri kha, Narendra Modi ni bangra saka kai no bo mukhyamantri phai kai se. Tabuk Narendra Modi bo te oro bansiri maliya. Modi bo oro Tripura phairak liya hai se. Amit Shah phaiman se Astabol moidan jaga borok supungwi se manliya. Ar chini Maharaja jokhon khaika, Astabol le dure thak, Jirania porjonto, Hapania porjonto borok bai borok, borok chak chak liya aphuru hai se. Abo nugwi tini BJP rok khusrujak. Nong yango CPM rok thothok ang siya. Miya Kamalpur phaithangmani CPM rok aro sabo chwng 1993 hai tei waisa khomota phainai. CPM rok tak bising bising chaplai tongphung. Ang sao, ang Animesh Debbarma sao, CPM bising bising chaplaiya. CPM neta rok nok bisingo bamtwk bai se swtwi lai tong suai se. Phatar sa phairak liya borok. Phataro jodi nokhorwi swtwi khai, borok bo buphang rok nukle, buphang tanjak rok. Agi cherai phuru khe somchumu chumu nukhe pura sani se jwkha ro hai se. Amswk khe CPM neta rok BJP rokno kirijago, Tipra Motha rok kirijago, nokni phataro se Manik Sarkar se swtwi rakli hai se. Manik Sarkar sipai sontori gwnang se Agartala o Lake Chomuni ni bamtwk, hani bamtwk pai tlangwi aro swtwi phung hai se. Ar bura ba amswk khe swtwi chiring kha hwno. A je swtwi, swtwi khunai, a bamtwk khunai bo saka bo ami chakri chaira dimo, ar ei rokom posa mut ami poriskar kortam nai. Borok bura rarwrwk swtwi mwnam rwrwk wngle. Abo aborok sai se chwngno khwna wai se. A Manik Sarkar da phai nongno uddar khai bai sinai. Te uddar khai maliya. Tabuk sap tong siba BJP, BJP rok bo tak sapo nok rinai. Norok jodi Tipra Motha khai khe nongni a je nokni list tongmani abo man glak. Ang nono sao, ang bo MLA wng phaikha, tabuk bo ang deputy CM, lekha pora bo khlaiya khlaiba kisisa le khlaikha hai khe. Ain kanun bujiya bujiya phano sak sak poribo, ain kanun kisa le bujio hai. Jodi nini nok geotagging khaijak, nwng CPM phan khaidi, Motha phan khaidi, BJP phan khaidi, DM to cancel khaino maya, Biplab Deb tei Biplab Deb ni bupha bono no cancel khaini ang sakai. Tamo kirna tongba. Tangwi borok a kok sa sai de man. Gor dimu. Karon BJP ni thani tei kuno ostro kwrwi kha. Joto ostro chalok nai kha, CRPF tlangnai, koyek din pore khe TSR tlangnai, bwrwi rok bo tlang tong hwnlai khe. 500 jon se borok TSR tlango. ADC chwng khomotao phai chwng saka, agami 2 din tei odhibeshon achugwi police rule bill pass wng thakai chwng 1200 police tlangnai no tlangnai, tarpore Maharaj chwngno order kha, tei 1200 mane 2400 police chwng ADC o tlangnani bagwi chwng tiyar wnglai tong. Ar BJP, BJP hirani jugo tongwi se borokha 500 se tlang. Ang abo Biplab Deb no camera so, Biplab babu, যদি আপনার হিম্মত থাকে আপনি 5000 পুলিশ নিয়োগ কইরা আপনি দেখান, manya bo. Biplab Deb manya, Biplab Deb tabuk helicopter bai wngse phaiwi. Unakoti phainai khe helicopter, South o thangnai khe helicopter, tangwi sai de man. Karon Atharomura bo Tiprajwk rok norok ahaino TWF khainai rok nasingwi tongo, bono hai se phaida tongya no. Bo yang Jamthung tibo, Khowai tibo lairakya. Aro bo tei dolsa chini Swapna Debbarma netritwe prai 5000 bwrwi riknai changri khalai nasing tongo Biplab bagwi. Yang tei phaida tongnai. Biplab to narakjaknai no. Gari guro atok khai naragwi phalsina hwn sabo borok bo hai se. Ha? A bwrwi rokno kirijagwi, Tiprajwk rokno kirijagwi, jekhane Biplab thango, arono dek gola twi yakwi bwrwi rok kasu. Kwrwi khe nwngjaknai twi kwrwi. Hiran jugo nwngnani twi simi maliya borok. Nini oro kheto oro twi kwrwi. Bahai khe phosol khainai chini borok. Kintu chwng ADC haphango phaimani ulo norok nuknai tabuk. 3 din age bo World Bank bai meeting thangkha chini ADC ni. Chini ADC o 700 koti taka tabuk monjur khainai World Bank. Chwng phunuk rwnai rajyo sorkar no. Boga bahai khe bikhlai aro hai khe. Omo ani kok ya. Mo sorkar ni mo prosason ni kok. Kebo chwng ADC o phaimani age norok khe khwnakha kombol bakmani kok, rignai bakmani kok khe khwnakha khwnaya. ADC o EM MDC no kebo swngya hai se. Tini Tipra Motha khomota o phaimani ulo montri MLA no kok thangkha, tamo wngkha EM, MDC, Maharaj tei kebono Tiprasa rok muitu khailiya hai se. Ar chini mo thansa jodi chwng mwtwi khaino jodi tlang thangma khai, Bubagra je sao, हम कुछ ना कुछ करके जाएंगे, हम मर जाएंगे, हम मिट जाएंगे, lekin ang BJP Congress bai tei thokokjakliya, ani Tiprasani bagwi ang mungsa na mungsa khlai klangna mani, a Greater Tipraland phainai. Norok ta tong, onek borok chongnai, mo Bubagra Tripura simi chirigwi tongo, phatar le bini kok khe khwnana ba, CPM rok to haino sao, kisar Bubagra, Congress o sao, kisar Maharaja, Birojit Sinha bo waisa sakam le kun jaga, oi theke Maharaja nai, Maharaj asini, ni sabla bo hai khe. Eta to Bir Bikromer nati, bo to kok wanjwi bo saini hai se bwslai bara bini bo hai khe. Oi Maharaj to hai nai, ni. Ya, hai khe sao hai khe. Ha? Himbai, kintu tini Birojit Sinha theke arombo khai somosto Sinha Maharaj ni yakung romya khe rajniti tiki tongna keboni tei kichu kwrwi kha sombol hai. A Maharaj sudu Bharatborsho ya London o thangwi je tabuk kok sainani thajing Dhiren sana chesta khaikha. London o public baiya Maharaj no London ni, Britain ni Parliament o, chini Parliament boro Delhi o, jekhane Narendra Modi, Amit Shah achugwi kok salaio, Bharatborsho ni bagwi cha kok sabo, London o British Parliament o thang chini Bubagra kok sanai, bono amontron khaikha hai se. Tongra de, tongra de, yapha tei khorna nangnai jab. Hao, teibo yapha khorna nangnai. Bubagra tam sano baro. Bubagra omo sanai de, British ni sangsod rokno, MP rokno sanai, ani 14-15 lokho Tiprasa 70-75 bochoro Bangladesh ni phainai rok bai kadul jagwi tini mai mase khun khaijago, rape khaijago. Ani hawani kuno odhikar kwrwikha. Narendra Modi no norok sadi Greater Tipraland rinani bagwi a British rok bai se sajaknai hai se. Moto kaisa Ishwar lama phiyogwi rikha se. Abo maratmok kok Bubagra bai ang kok salaikha. What can be the speech of Bubagra? Bubagra kintu mo kokno jur riwi sanai je Modi no dagi di Greater Tipraland wngdi. A jora oro CPM, BJP, Congress khaiwi nong yang ti mo Nodia bazar ble na? Oro BJP ni misil khai jodi khi kogwi thangphano, chiri khe khi kok le baksa ni hai te. Ha? Tipraland hote debo na hini chirik nai ble. BJP ni abo khi kogwi misil khai phano Greater Tipraland no borok tei kasui maliya nok sina jora. Bini bagwi chwng tak thansa tongo. Bui hino tamni thansa, bahai khe thansa wngnai, baksa bujiya tong. Dui bai walai le khe dui bai ni bihik bo walai le. Usgang se a buai bai jaga bakjak ya ni ta. Nogo jaga baklaiwi khatok laiya bwtao phai walaijak. Ani basi kwlaio bo sao. Nokma thansa thansa hwnmani chini o Prashanto bupharok chongwi de chwng thansa wngman bai se. Chwng sara duniya thansa wngnani ang saka basi ya thansa ya. Greater Tipraland chini rajyo mannan bagwi, chini bwsa bwtwi rok sorkarni chakri mannan bagwi, chini mukhyamantri wngnan bagwi, chini police montri wngnan bagwi, a dabi o thansa khlai himlai thangwi Bubagrano chubama abo se thansa hwno. Abo norok bo Prashanto bupha bai walaiwi jaga baklai kwthalaiya thansa ya. Aphuru se o hai se na ni sa. Norok bwrwi rok norok ma bujoknai. Bwrwi rok to boro jora tong bai. Bwsa tetru metru twijak, yang bwsai bo chuak nwgwi matal, hakchalni simi khorang khwnao hai se. Baksa rwchabwi rok phainai tong le, awa raing narono rwchap khe ki khwnao, ei, nwpha phaikha, hinwi hai se. Tini khe bo dam nang phainai nogo phai hai se. Nogo phai puila swk painai tam song, hinwi hai se. Yang khe painai bo bo, songchar chajaknai bo bo. A bihik kai bolongni tha twi song tongphai bwta abo thokjak ya bwle, arono buna arambo khai khai. Chini Tiprajwk rokni kwpal naina thangkhai, nini nogo, ani nogo, tei khoroksa nogo, proitek nogo bwrwi rokni kuno na kuno somosya tongo. Ang abai kwbangma jaga boktobyo rwna thangkha ma sao, chwng chwla rokbo kaham khlai bihik bwsa, nok nukhung, chuak maikham rokno chwng kom nwngwi nwngna nango. Jara chuak naino ang ta nwngdi, je wngya khe sanai, BJP sanai, nwng nukha hwnwi me Debbarma, chuak se ta nwngdi hwno a dol bahai khe khainai norok. Tabuk wngkha social media ni jug. Nwngdi hwnwi bo bejak. Chuak nwngdi, chuak nwngdi, abo mang phunuknai le. Tipra Mothani leader Animesh Debbarma chuak nwngdi se hino. Bejal hai. Ang abai ma sao, chuak nwng mano kintu aswk bo ta nwngdi. Nok huk swbai lai jaga jumi phalai chuak ta nwng. Ar norok bwrwi rok, chwla rokno kintu poriborton khai mano, bwsano norok phwrwng. Ani ma ano phwrwngkha puila. Ani ma bo class 9 jora porijak. Bini thekeno ABCD puila chengo. Bono puila master. Ar norok jara bumarok, norokno nong bwsan bagwi prithibini puila master hai. Wngya khai, wngya khai, Sindhu Kanya Jamatiani bwsarok tini Kokborok sakla kamung. Bo jodi bini bwsarokno Kokborok achai phuru sini bini bwsla tongle babu chadi chadi, ma chadi chadi hin phwrwngya hwnkhe tini bini bwsarok bo bono Kui Sindhu Kanya Jamatia ni swngnani tongo. Achai se kuini Ingraji kok sao khe ba buma bai bo saka wngle Ingraji kok hai se. Norok bwrwi rok somajno norok poriborton khai mano. Drugs chalai tongo chini cherai rok. Mono norok poriborton ma khainai. Hamjakma riwi bujokma bisingo norok satwi rokno bujogwi somajno ekta direction ma rwnai. Sudu rajniti siniya. Tini oro chini bwrwi netri rok boktita ri thangkha, borok to bwsa bwtwi naiya bong kuno time kwrwi hai se. Miya kaisa jaga boktita ri khna tini oro phaikha. Ang bo ma hwno hai se. Jong bwrwi rok desh ni bagwi borok sacrifice khaikha, mono sacrifice hwno. Borok bwsai rok, borok bwswk cholina saima jora jora. Mo Sindhu Konnani yakni mai se machaliya aswk khe, ang mangse song machao hinwi kuthukjakna le borok bo. Hai bang kuthukjakya swk khe ma phaio hai se. Bo bwrwi rok bagwi, bong sacrifice ni bagwi, borokno yapha khoroknwi borokno utsaho rwna jotono. Ang tini oro phaiya hin tongmani. Phaiya hin tongma tangwi ang bo thangnai asto din. Kuno biram se kwrwi khai. Daily kok samang, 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 kok khali kok no ma sasinai. Office o ma sukliya. Miyang Komolpur ni nong ganan phai thangkha bile miya. Miyang Komolpur o phai kibil thangphuru ang hwnkha, khwnale ang Radhamalani amontrona ang thangliya. Phung 6ta kheno chrang sakhe chrang, chrang sakhe chrang, nai naimani R bai nugo, ayang last o khe F nugo, is, mokha Radhamalano TW. Ang tei banchiliya tini. Abono tawaisa bondo khai, tawaisa tukha, tawaisa chrang chrang khe yachakha. Yachagwi bo sao, 25,000 rang rohordi nwng phaiya hwnkhe. Tamni, tam 25,000 rang rohornai karon ang aswk mic ni bagwi, borok ni bagwi arrange khai 25,000 rang khorok khaima abo nwng ma rwnai. Ulang chongkha boron rang rohornai ang beton se 29,000, 25,000 bono rwkhai. Ang te 4,000 bai bike chole. Hisab khai nai ang kintu tukuna arambo khaikha. Tukui paidrop nokhor drobo khai Dhiren ano phone khaikha, "Sir, nwng thang tongna bole wngkha boro?" hinwi swngkha. Sibang swngkha hai se, "Boro?" Hai, nwng tini Rajkandi thangya diba? Is, Dhiren, tini ang ekdom thangraliya. Office o bo 8 din ma chukliya, tini kisa office ni kam rok khlainai. Bo ano sao hwnkhe, "Sir, Maharaj bai nwng protek somoi no Unakoti program rwkhe cancel khaio. Mo khebi thangliya hwnkhe chwngno norok pok thangsidi te ta phaisidi Unakoti o." Bwkha thwk wngkha ani. Aboni pore khe waisa mai kisisa chawi driver mo spot o keb siya tini oro phainani. "Sir, koi jamo ekhon?" "Rajkandi cholo," hwnkhe obak wngkha borok. "Tel koi pamu, tel ami?" Hising ahai khlai se tini oro phaio. Norok buji mano, chwng neta rokni jibon kintu khub sitra se jora jora o hai. Tini ano oro Monihar Debbarma soho risa paltok laina hinwi. O colour o ba tam wngjakha bo ang siliya hai. Ano phamri ma se kwchak se norok mwchangnai hinwi sao. Ang saka mwchangnai khe kwchak bai bo mwchango, kwkhrang bai bo mwchango, bodoloknani kunu dorkar kwrwi. Hwnkhe gana o tei khoroksa chini bukhuk sao, "Sir, bo a colour hamjagwi se nwng bai bodoloknani bagwi se abo sao," hinwi sao hai. Khe ang ma hwnkha na, Sodor bai Khuwaini bwrwi rok slai Unakotini bwrwi rokni bwkha kaham hai se. Abaino borok phlai phlai saka, mo bodolokna se naio hinwi hai. Belai hambai norokno hai. Naide kok tamo chwng sanai. Jatiyo dol chwng khaini bwrwi rok kok sana ang kok manjakya. Karon norok samung tangnai, mai song chanai, bwsa bwtwi pusinai, norok kok chikon chikon bai se ma bujoknai. Tabuk ang jodi Delhi ni kok sakai norok bujiglak. Tabuk ang jodi high level politics ni kok sakai norok bujiglak. Bini bagwi bwrwi rokno bujokna hwnkhe bwrwi rok dorkar hai. Thasingo chini Swapna Debbarma jokhon kok saphuru sanitary pad ni kok sa. Asole sanitary pad khorok bwswk bwrwi bujinai hai. Abono mwtwi program kotor khlaiyawi chikon chikon ghoruwa type ni nokhlao nogo achugwi hall rogo bwrwi sosol aro chwngno ta nungdi. Chwla rokno khoroksa pho ta nungdi. Bwrwi sosol norok meeting khlai aborokno buji, bujoklai. Tobe Maharaja kaisa order rwkha bwrwi rok bagwi 2 koti takani khwtwng ma paibunai chwng. Ebong 25,000 rignai tawaisa paina nangnai bubagra order ri paithai. Abaino thaching chini Swapna Debbarma saphuru ang khe lachi thre thre se wng thangsu. Bo sao, Bubagra bwrwi rok khe khub hamjago hinwi. Nini a kok chaya kwplai se. Bubagra bwrwi rokno bo belai hamjago hinwi sakai se sable. Bubagra bwrwi rok khe belai hamjago, chwla rok khe as hamjakya hinwi chongnai le hai se. Abo Bubagra ni bodnam thangmano hai se. Bubagra chwla rok bo hamjago, phiyaba bwrwi rokno khai uklogo klai tongnai hinwi bo teibo hamjago ma kok sai. Bo bo rikhlai ni phai kable phai bo pida pida te moja sajagwi Bubagra bwrwi rok khe belai hamjago hinwi sai rwkha. Ang TWF ni president no sai tongkha, is, mokhai tini ma saphisinai, ahai khe sakai to Bubagra ni bodnam wngnai. Ahai, omo ahino, chwng joto Tipra Motha khainai rok, TWF khlainai rok, chwng unitedly agami 2023 porjonto chwng ahai khe choba khlai ma thangnai. Greater Tipraland phaikhe aboni tamo lab, abo norok bwrwi rok bujok lai di. Mo hao chwng buini bangra saka nirbhor khaina nangya, chini bai chwng choli mannai, tini bekar chakri maya abo mannai, ha maya habo mannai, nini dukan maya Nodia bazaro Radhamala no ri khai, o bazar kok sana mene. Oro shed ridi, borok ridi. Radhamala phung ai khe na khe tin telephone tisana kiskiri wai. Phone tisa khe no omok chai, somok chai, tomok chai ni rwai. Radhamala hwnkhe nai ya khe kun din khe ahai khe kholobwi toni wai. Karon dabi rina ang bo kiri wai se. Yang ADC manma bole 584 koti, ar Radhamala ni dabi khe 1000 koti, a bahai khe lai mansinai bahai. Abo agi chini Maharaja Pradyut Kishore Bubagrani bumung khui ma sao, bini dabura Kirit Bikram, chini Maharaja cherai bwsa phuru, aro je birindia tongnai rokno sabo na bini dabura Bir Bikram Manikya cherai tongphuru sabo birindia rokno mayung kotor kotor tong hwnle, mo mayung no o botol bisingo dai ridi hin sabo hai. Abo tei manlai sino mayung kotor mano botol bising dawi yang raja ni bwsla raja no bobo bosu hukum rung hwnle ba hukum mani ya khe saja sing sinai ya borok. Kabang, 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 ses porjonto kabwi thwi paikha hwnkhe to o report khlai liya tini hinwi ma hwnkha. Bo haino chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya, bo emon borok, je borok jodi kapkha hwnkhe a muktwino nini ani muktwini slai Narendra Modi keno sara biswono a muktwino dam ma rwnai. Bini bagwi Bubagrani muktwini bisingtwino chini Greater Tipraland obossoi phainai mo puitu tlangwi norok nogo thangjabai de ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.